Mi e lui, siamo qua da 8 in quarto, se la vogliava Mi ha anche fotografi per video Però andriamo ancora qua, se se la vogliava ho spettato che figa Ha sbagliato, adesso portiamo Io e lui, lui e me Lui e me, merlato E prego Ciao E non fa il tiro a fuori il cul Che c'è la luna piena